nanonood ng live, puking inang yan. Watch out, paring Nick. Shoutout sa'yo, Mama G. Shoutout. Pabel nga, kabay. Potits, pabil. Sa rigor, oh. Wala na bang walang party dyan, boy? Kuha kayo isang BL dito, kaya TQ. Wala. Tangina mo, May Tangina mo yan. magbubukas din, no? Nobis. Meron. SQ daw. No biscuit daw, boy. Walang SP si Ayok. Baka may magbubukas daw, bes. Meron yan, no? Pabukas, no? SP Pats go. Wala. Gago, paano nga ulit yun? Kupal tong Rudolph na to. Basta Phoenix talaga, kupal eh. Potang ina, taltakalan nyo nga yan, boy. Ito, M. Ito, yung Dolpski, oh. Putang ina na ito, boy. Nasa gitna. Ubarang ko yung karakter mo. Kabait ay. Ayun, TY. Okay na. Okay na, Papa Borns. Tangina, say. Ano? Say, may good mga ano naman, say. Gago yan eh. Potang ina, alam ko bahay nyo, boy. Susunugin ko yun. Remove ko nga muna. Pag-i-scout kita, boy. Sorry na. Wag na, may scouter ako sa labas. Potang inang yan. Eto hanggang loob. Pa-shoutout Ina daw mo, sa wag na. Hindi mga ko kailangan matatanda scouter sa sa loob, X-Men. boy. Tito Gip, shoutout daw sa Tito Gip. Magugulo Matanda lang daw ako. eh. Okay nyo nang yan. Sabi ni Aljon eh. Nilipat. Uy, yung bisitahin nyo naman yung live ni Mama G, oh. Nice G raw, gar, oh. Nice, G. Yun pa, Ungoverned Gaming oh. Si Joke daw, sino ba kailangan ng BL? Si Joke, salin nyo sa KP. TNC. Na, dito ka sa akin, Jok. Ito Makro. KP. Dito. Asana. KP dito. Sa Ardian dito KP. Asana, Tito KP yung nagla-live ng barilan tas sound trip Rantinas. Napanood ko yung live mo, boy. Nakikipagbarilan ka, sound trip mo, Rantinas. Sa loob kayo sa akin. Ano na ito sa'yo yung Dolpski o trash talker? Ipis lang naman sa loob. Mawala ng sword bigla yan, boy. Ayan dito sa'yo, nag-1 no. Si Joke. Nasa. Dito, Macro Gomez. Ito. Ano nga ba yung ano? Potang ina kasi. Andito ka sa mga parte ng malulupit, ah. Kailangan malupit ka rin, boy. Pag sinabi ni Saidi na sipa, Tito EP. Alte por Unahan mo kasi yung tapa ko, doy. Pag alam mo, papapasok na ako. Pasok ka na. Gago ko. Maniwala dyan ka sa Eden, nagpipigil ng skill yan eh. Lilipat na ng iba, no? Ako, nagpipigil lang yung skill, gago ka ba, Tito Mick? Tangin na tulad nyo ako sa inyo. Tangin na nagkakomanda ka, mapopokus ko pa ba yung lasit? Tay, ikaw lang daw magbigay sa sarili mo sa'yo. Nainis. Putang ina mo, sino kailangan nepis dyan, boy? Bibigay ko pala sarili ko, ikikik na lang kitang hype ka. Tapla lang. Ayan, Jojo, sa Poison Connection na say. Wala dito. Full na ako. Sino dropper? Ako dropper. Drop mo na lang. Drop mo na lang, Tito KP. Thank you. Putang ina, paano ako ba yan? Dapat Yan di na, gawin hindi yun. pa kalaban boy. Wala, bukas pa yung kalaban. PK mo, Tiger. Magbus muna tayo ng Devils Talisman. Ba't ganun ayaw? Paano po manusok, Master? Uy, grabe ka naman. Fairy Tail. Gusto mong tusukin kaya mata mo? Saan kayo, di ba? Paglasing ka, maui ka eh. Aw. Sabaw. Joke Remove lang. nga, mamaya na nga lang to. Hindi nga tayo marunong manusok. Absent lang may-ari na ito, Gar. Nilaro lang natin. Sayang naman. Mag-away Hindi pala kasi sila ni Subes. Hindi daw Hindi siya daw pwede lalaro maunahan Phoenix, ni pre. Walang Phoenix sa MS. Hinanod yata si Cardo eh. Inaanod. Ah. Guild.
Pabail nga Otits. Pero si Otits, AFK boy. Save na nga muna ako. Ayan, nagpapahid pa ata ng Ipiga Centoil si Otits boy. Hintayin natin. Bigay muna boy. Ang kalaban eh. Anong gagawin natin sa loob? Mag-aantay. Tara para pumasok na sila. Natapa ka mid boy. Asan na yung Phoenix? Di rin lalaro. Wala Hindi, no? Tapak mid gap. Kaya tapak mid. Tara Triton, tara pasok boy. Full bobs kay Gar. Full bobs kaya. Di pala ako magdadrop ng SU habang wala akong BA boy. Pasok mid boy. Sino DC sa atin? Hindi ko alam. Ako, hindi siya ako banjo. Sorry. Pasok mid. Na, Tito sa, AP. hindi siya ako sa autopats. Papayabent Yeah. ata si Tito Mick boy kung sino makalasit ng JH ngayon. Tang ina mo. Wala ba? Mag-JH sana tayo. Hintay lang tayo baka mag-5 si Tito Mick boy. Ala ka dyan, putang ina ka. 100 gigas sa makakalasit ng Siege. Saan ako log? Ala ka dyan, guys. Papasok pa lang. Game Sorry, it na sorry. muna. Tara. Gapa nga skating boy. Huwag na mag-MH. Gapa nga Ito skating. na. Gago wala pala ang autopats. Putang ina mo. Ang tanga ko. Tagal ko naka... Okay, Ito, pasok. tapos na, guys, Mid, ah. Mid, sige. Ako, mag-on ka lang sa'yo eh. Sa'yo ah. Ito na, naon ko na boy. Yan, putang ina. Laban. May ako sa pats Ano Mid gagawin. lang ako? boy. Mid lang. Mid nga, Dito ano lang yan, skating tayo. Skating. Oh, lol. Diyan na yung Phoenix boy guys. Skating lang muna. Ito na. Nagpipigay pa sila sa labas boy. Mamaya papapasok yan. Hintayin lang natin. Baka mag-5 si Tito Mick boy. Ano mo? Busin mo MMR niyan say. Sabihin mo. Tapos sige Perry. Ari ka talaga boy. Tapon na yung ano namin. Epes namin, Tisu. Tiso. Didikitan ko yan si Isa boy. Pagalanganin nire-reso ko yan boy. Tagal na mag-argue. Reds, patulong ako mamaya sa OBS ah. Ilan HP niya? Ilan HP nung... 2-3. 2-3. Sa iba niya? 2-3-8-9. 2-6 sa akin. 2-6-6-8. All. Ayan na boy, ready, compress nga. Compress boy. Par tayo, par. Rapid image boy, ready, par. 3, 2, 1, RRR boy, par. Okay, pargar. Papal tayo crossing ha. Papal, crossing boy, crossing pa. Lower agdan. Crossing. Crossing. Papal muna, wala mo na sisilip doon na ready, harap bilog. Harap, papal pa boy, harap lang ha. Oy, dito crossing boy, tara 3, 2, 1, tulak, kaliwat kanan boy, tulak. Okay, tulak niya boy, tulak, kaya na ready, Lumabas, lumabas boy. na po. Tangin na, scouted tayo boy. Compress pa. Wait lang at. Papaw pala, tara pitik nga image boy. Ready, tara 3, 2, 1, tara push boy. Okay, kaliwagdan lang at. Tangin na lumabas ang puta, kaliwagdan boy. Scouted tayo sa loob, okay. Upper pa. Liban boy, upper lang ah. Upper, pasok din MP dyan. Miguel. Yun o, dumaan yung Phoenix boy. Dito lang ah. Liban nga tayo, kabila. 3, 2, tara liban. Wag, balik. Baba tayo, 3, 2, 1, babayin niyo boy. Get, tulak niyo, spread kayo. Get, tulak, gar. Tulak niyo gar, get, palagpagar. Palagpagar, yung mga naman tayo boy. Bakit kay gar? Putang ina mo, naunahan ako ni Tito Sem. Bilag. Likod dito ah. MP. Bilog, harap na atang. Inahin yung bilog, nasa skating kayo boy. Harap yung pigar. Ayaw nyo magbilog boy, nasa skating kayo. Tulak. Gaya palag pa boy. Palag na boy, palagpagar. Gagong galing na epic ko. Palag pa boy. O, labas muna, maalabas boy. Tapak mid. Tapak mid ga boy, tapak mid. Gago sabi ko bilog eh. Nag-skating lang kayo, ayaw yung nagdadalawang isip kay Gar. Ready. Tapak mid pa, in 3, 2, pasok ka. Pasok, 8, 7, emish kayo, 6, 5, 4, 3, 2, tulak ka ready, tulak, 1. Gago ka? Walang emish boy, tulak boy, walang emish Lumabas ako. party ko boy. Nagdadrop Tulak ako pa, tulak pa boy. JK. Tulak pa.
Palag nyo dyan, Ang Gar. galing mo Palag dun, nyo, Jo. palag nyo, bay. Palag nyo, Gar. Gago ka Oh, pala eh. balik bilog. Linis lang, balik bilog. Balik bilog nga, boy. Balik nga. Compress lang. Ready lang ha. Compress lang muna. Papaw pa lang MH, bay. Ay, si Mama Mama J, J, sali sali nyo. nyo. Sabay passing kayo ah. Siyempre, kaparty kami, Gar eh. Wait lang, bay. Andiyan na sila kaliwa. Tara, pitik nga, MH, Gar. Pitik nga. Ready kaliwa. 3, 2, tara kaliwa. Tulak nyo, boy. Kaliwa, boy. Dito. Pwede sila. Get tulak nyo, ready. 1. Up, tulak nyo, Gar. Tulak nyo, Gar. pa. Get tulak. Palag pa, boy. Harap kayo likod yung mga lumubog, ha. Ready. 3, 2, 1. Gan. Harap likod, boy. Yung mga lumubog nila, boy. 1. Up, yung mga lumubog nila, boy. Pansinin nyo. Ge, palag pa, Gar. Palag pa. Ge, palag pa, ready. Pabilog tayo. 3, 2, tara, bilog na. Bilog na, Gar. Galing Ito, ng yung epis mga ko, Gar. bilog na. Pasok mid yung mga namatay. Pasok mid, boy. Lupit, no? Lupit. Pasok mid, dali, harap. Mamatay, Gar. Nakatapak, boy. Lubog nga, bilog. Pitik nga, MH. 7, 6, 5, 4. Pasok mid, 3. Pasok, bilog. Compress. Pasok mid yung mga namatay. Compress, lumabas yung MP, boy. Dali. Tangkinan nyo, anlian nyo kami. Ready, boy. Tara, pitikan nyo pa, MH, boy. Yung mga iba, yung mga nalay to. Ready, gagalaw tayo. 3, 2, ang kanan nagdan. Di talaga makapokas ko man. Pag ito, gamit ko, boy. Kanan nagdan, boy. Angat, Dito, ah. boy. Angat, ready, 1. Pangatin nyo, Gar. Angatin nyo, boy. Tangina mo. Gar. Angat, pa. Angat, boy. Tangina mo, di nakaka-cancel. Tulak nyo. Gitna lang, ha. Gitna lang, boy. Sa Malas paso. naman natin, Bit. Balik. Di Reso ba pa muna? tayo. Dito, upper lang. Reso pa tayo, boy. Recover. Reso lang, gago. May kumukombo pa yung pakbit, oh. Nakapatay pa ata. Okay, compress lang, boy. Compress lang muna. Papaw pa lang, MH, ha. Galing, naman nyo. Liliban tayo rito. Andiyan na sila, boy. Okay, pitik nga, MH, Gar. Pitik nga. Liban tayo rito, boy. Liban. Macro, 3, 2, tara, liban. Okay, dito lang, Gar. Dito lang, boy. Dito lang, machuchok tayo dyan. Dito tayo pwede bababa. Wait lang natin, Phoenix, boy. Nag-arya. Tara, bababayin natin to, boy. Ready, harapan nyo, 3, 2, 1, baba, boy. Ready. Baba, tulak, 1. Up, tulakan nyo, Gar. Tulakan nyo, boy. Tulakan nyo. Puta na, sub. Get, tulak. Tulak, Gar. Tulak pa, boy. Palag, gago yung mga nasa kanan nyo, boy. Palag pa, boy. Ready, skating na tayo, ha. Wala na kabul. Epis na lang yan. 3, 2, 1. Bilog na, boy. Pasok mid yung mga namatay. Pasok mid, Gar. Pasok mid, boy. Okay, pasok mid. Banjo, Phoenix, nandito ka magagaling sa na ano? Arbilis. Kaliwang puno, Banjo. Dali, andyan na Phoenix, boy, ha. Compress ka, bilog, boy. Compress. Dali, papapitig ka. Ready, pitig ka, MH. Gar. Tara, 3, 2, 1. Tulak nyo, skating, boy. Okay, skating. Tulak nyo, ato. Putang ina mo. Tulak pa, skating. Wala. Upper kanan, boy. Balik, boy. Balik, boy. Dali, upper kanan. Nakangat tayo. 3, 2, 1. Angat. Tangatin nyo, boy. Angat. Tabulin nyo. Ready. And 1. Palag, boy. Gago, nagpa-tornado kayo. Manigat, ha. Tulak nyo, Gar. Tulak pa, boy. Tulak pa, Gar. Tulak pa. Balik. Upper, boy. Upper. Saan kasi? Upper. Reso pa tayo. Habol yung mga namatay, boy. Upper lang. Diyan na naman sila. Putang ina. Same pwesto po. Tara, pitik MH, Gar. Pitik, boy. Bababa tayo. 3, 2, tara, baba. Skating, ha. Skating, boy. Skating lang. Compress lang. Skating, ha. Ready, 1. Up. Palag, boy. Palagan nyo. Putang ina pa tayo. Okay, tulak. Tangina mo, di Palag, nakasi. Gar. Palag. Okay, palag pa, boy. Palagan nyo pa. Skating lang. Nasa medyo Phoenix, ha. Compress kayo. Skating, boy. Compress, Compress, boy. Harap bilog. Ready, na. Tulak, bilog. Tulak nyo na lang, ha. Bago kayo miss kayo, boy. Pagkatapos nyo sa Phoenix, labas na. Tapak mid lang. Okay, pagkatapos nyo sa Phoenix, boy, labas na. Tapak mid lang, ha. Tapak mid lang, boy. Okay, pigay nyo to. Yung mga nasa labas, oh. Pigay nyo. Pigay nyo pa. Tara, pasok. 3, 2, tara, pasok, boy. Pasok, boy. Backfight na lang yung mga namatay. Pasok pa nga. Pasok, boy. Okay, pasok pa. Pitik MH nga, boy. Pitik, ready. Lilis tayo. 3, 2, 1. Tulak, boy. Tulak. Abulin yung Phoenix. Kaliwagdan ata to. Okay, wala na. Nagpa-reset na, boy. Okay, angat nga kaliwagdan, boy. Sa MP. Okay, liban pa. Liban pa, Gar. Okay, upper lang, ha. Ito, upper, ha. Upper lang, boy. Okay, yan sila dyan, boy. Bababa tayo. Okay, bababa tayo. Ready? 3, 2, 1. Baba, boy. Kalsada lang, ha. Ready? Tulak nyo to. Cut nyo muna to. Wala mo na habol dyan. Crossing lang, boy. Cut nyo muna to. Cut nyo muna. Kakapusin na MH yung pag umabol kayo. Lalim nyo na dyan, boy. Makro ko. Pitik MH nga. Pitik nga, ready. Tulak tayo. Kalsada. 3, 2, 1. Kalsada, boy. Kalsada, Garge. Kalsada lang, boy. Kaliwa. Okay, push nyo. Hanggang crossing, umangat to.
Kaya tulak pa, boy. Skating Umangat. nga, skating. Umangat. Umangat. Hindi, Wala, wala. skating, Andun, boy. skating. Kaya pasukan. Pasok niya yung skating gar. Putang, ano mo masisipa pa ako. Kaya tulak niya pa yung skating, boy. Yawa. Skating pa gar. Skating pa, boy. Kaya palag pa dyan. Kaya tulak pa gar. Tulak pa, boy. Palag pa yung skating lang, boy. May Phoenix pa. Magic eh. Palag pa yung skating gar. Kaya skating pa, boy. Skating pa gar. Skating pa, gar. Skating pa, boy. Kaya palag pa yung skating, boy. Patulak nga pa bilog, boy. Tulak na ka pa bilog. Tulak pa bilog. Kaya tulak niya pa bilog, boy. Dali, nakatapak MP rito, boy. Bilis, tulak bilog. Pasok medyo mga namatay. Baka na ba? Ito, 8, 7, 6, semi-chan niyo, boy. Guys, yun. 5, 4, Namatay ka ba? 3, 2, ready, 1. Gago ka, naklik ko yung ano. Palag bilog. Palag Bobo bilog. talaga. Yung guin. Palag pa. Boy, bilog kayo. Huwag kayo dyan sa labas. May Phoenix dyan. Gaya, bilog pa, boy. Bilog pa. Tangina mo yung mouse ko. Gaya, bilog pa, boy. Bilog pa, gar. Palag pa, bilog. Pasok lang, panalo tayo, boy. Reso pa tayo. Gaya, pasok lang, boy. Pasok lang. Yung guin, oh, puking ina mo. Pasok pa mid, boy. Pasok pa mid. Hello? Pasok pa mid, guys. Okay. Tara, pitik tayo, Miss Gar. Pwesto ko gara. Boy, ready, kaliwa tayo. 3, 2, tara, kaliwa. Kaliwa. Dama. Dama, papal nga dito, boy, sa hotdogan lang. Dito lang, makro, papal. Ready? In 3, 2, 1, tulak, boy. Okay, tulak nyo. Spread kayo na, ready? Tulak, 1. Up, tulak, boy. Nagkalat na sila. Tulak nyo. Aray ko, putang ina. Tulak, boy. Okay, palag pa, gar. Palag pa. Tulak pa. Maliligrahin ng Phoenix, ha. Ready, gasolinahan tayo. 3, 2, 1, tara, gasolinahan, boy. Makro, boy. Gasolinahan, oh. Dito kayo mamalaggar, gaya. Dito ay putang ina mo. Dito, boy. Okay, palag pa, boy. Harap likod, ha. Manggagaling medyo Phoenix, boy. Okay, papalag pa, gar. Linis pa rito. Ayan na Phoenix, gar. Ayan na Phoenix, boy. Ayan na Phoenix. Okay, harap pa. Ready, 1. Palagan nyo, Phoenix, boy. Palagan nyo. Palagan nyo, Phoenix, gar. Okay, palag pa. Ready? Gagapag tayo pamida. Compress nga. Pitik nga, MH, boy. Pitik. Pasok medyo mga namatay. Ready? Tara, 3, 2, 1, mid, boy. Nasa inyo, Osi. Tara, mid tayo. Uy, kabila, left yun. Or gago. Ito, mid. Pamid, gago. Skating, Papunta uy. kayo dyan, mid. Bilog tayo, bilog. Bilis, wag na kayo sumalubong, boy. Bilog tayo, bilog. Bilog, gar. Harap likod, ha. Sabi ko nasa ilyo, Osi, boy. Naka-SU ka na ya? Uy, Sige gago, ta. nalot ko yun. Sorry, my friend. Dito na Pitik MP. MS jar, pitikan nyo nga. Tara, tulak natin. 3, 2, 1, tulak. Kaliwa. Ready? Tulak nyo, 1. Gago yung tendo, boy. Pansinin nyo, nalubog, oh. Putang ina, Tangina hindi mo. nyo pinapansin, gar. Pansinin nyo. Sipahin nyo yung nalubog, boy. Gay, palag pa. Maubos kayo dyan pag di nyo pinapansin yun. Gay, palag pa. Boy. Tulak na ka pabilog. Tulak pa bilog. Pasok midline, mga namatay. Gay, pasok midline, mga namatay, boy. Tulak pa bilog, gar. Tulak. Ready, 1. Up. Tulak pa bilog habang nakaharap sa likod, ha. Gay, palagan nyo dyan, boy. Palag pa yung mga archer sa gilid, boy, ha. Palag pa, boy, dito sa Blayan naman. Phoenix, gar. Phoenix pa. Phoenix pa. Gay, harap lang. Bilog lang pala. Sa bilog lang lumaro, boy. Wag na kayo lumabas, gar. Sa bilog lang lumaro. Sa bilog lang. Gay, palag pa, boy. Palag lang, gar. Gay, palag sa bilog lang lumaro, boy, oh. Compress, boy. Compress na, gar. Compress na. Tara, pitik nyo, MH, boy. Saan, boy? Tara, 3, 2, 1, tara, LLL. Kaliwa, boy. Kalsada lang, gar. Kalsada lang, boy. Pedes nga. Dito, kalsada lang, boy. Dito, hard left kayo, boy. Kanto lang. Huwag nyo na silipin dyan, best. Dito lang, boy. Ready, harap lang, ha. Harap lang, boy. Tara, tulak tayo, kalsada. 3, 2, 1, tulak, 1. Up yung tendo, boy. Pansinin nyo, boy. Yan, tulak nyo, gar. Gaya, tulak pa. Tulak pa, boy. Tulak. Dali, maliligo na tayo ng Phoenix, gar. Gago yung mga nalubog nila. Ready, harap nga. Pedes nga, compress macro ka. Ready, 1. Ubus tayo, boy. Ubus tayo? Ubus tayo, boy. Ayaw nyo kasi pansinin yung isa. Diretso kayo sa makapal, boy. Huwag kayo mag-bypass. Tumornado kayo. Tapak mid, boy. Tapak L. 3, 2, 1. Pasok ka, L, boy. Dali. 8, 7, 6. Nagpag-SP na. Putang ina. Okay, pasok L lang, boy. Boy, pansinin nyo kasi isang piraso. Nilulubog kayo ng brawler nila, oh. Hindi kayo makaporma. Pitik na image, boy. Tara, 3, 2, tara kanan, boy. Kanan.
Ge, kanan pa, kanan pa, kanan pa. Ge, kanan pa, boy. Kanan pa, Gar. Kanan pa, papal tayo truck ah. Papal truck, boy. Papal truck. Dito lang, truck lang. Truck lang, Dito boy. sa Express. Ayun na, tulak tayo, ready ah. 3, 2, trapay, skating, boy. Skating, tulak nyo. Ge, skating, pasok skating, boy. Walang habol dyan. Pasok skating, boy. Unahan nyo, ready. Ayun na, skating lang muna. Wala habol dyan, skating lang. Papasukin nyo sila. Papitig nga kayo, Miss Boy, harap naman. Harapan nyo, Gar, harapan nyo. Huwag kayo tulala, boy. Harapan nyo. Boy, harapan nyo, boy. Putang ina, pinus nyo na kasi agad eh. Skating lang, paapal taga. Pumiti kasi ng MH sa party ko. Boy, antayin nyo yung command. Hindi ko tansyado. Ayan na yung Phoenix sa mid, oh. Di ko na matatansya yung MH, Gar. Pinitigan nyo agad, gago. Tapak mid nga. Tapak mid, boy. Balag lang, boy, dyan. O, tara, 3 tara, pasok mid. Balag lang, boy, dyan, boy. Compress pa, boy. Compress na Gago, bilog. di ata Compress na, inabot si dito na, Ayok. dito na. Dito na, boy. Compress na yung mga boy dyan, dali. Ina. O, tara, pitig na image, boy, ready. Tara, 3, 2, lilisin nyo ngayon. Pukin ang inang yan. Kaliwa na, kaliwa. Wag. Kaliwa. Okay, damo nga. Papal nga muna, boy. Ang pangit nyo na naman mag-wave. Puking inang yan. Papal dito. Papal, boy. Ready, tara, 3, 2, tara, tulak. Ge, tulak. Diretso to, patakbo rin sila. Makapal yan, mahaba yan, ready. 1. Apen yung tendo pansinin. Putang ina, ako lang tumusok. Tulak. Ayan. Ina mo. Wala talaga mangyayari sa inyo, boy. Gi, tangin na, aim lang kayo sa makapal, boy. Bahala kayo dyan. Putang ina, wasa kayo lagi dyan, boy. Dito, boy, makro ko. Tangin na, wala na. Sinasabi ko na sa inyo dapat yung gawin. Ayaw nyo gawin, ha. Hindi nyo ba nakikita, oh? Talagang hindi nyo pinapansin. Tulak Hindi ka, natin Pael. pinapansin. Tulak, Pael, boy. Tulak na, gapang napasok kayo yung mga namatay. Dali. Boy, labanan nyo ng tornado yun. Sa makapal kayo magbaasi. Labanan nyo ng tornado yung isang piraso, oh. Pasok kayo pa yung mga namatay. Ano nga doon, Tito Sai? Utang ina magagang tayo, tumipay. At tara, pitig MH, boy. Ready, angat tagdan, ha. 3, tara, angat nga. Angat. Okay, angat, boy. Angat. Liban tayo, liban. Ay, nagka-clash na ron, oh. Okay, liban. Babayin nyo na, boy. Hanapin nyo na sa nag-clash. Okay, baba na, boy. Baba, bid. Silip nga. Eto, sa baba, ready, 1. Up, okay, baba, boy. Baba. Putang na, mamatay ako. Okay, baba, boy. Okay, palag dyan. Okay, palag dyan, baba. Huwag kayo magpatsok, ha. Baba, Gar. Okay, baba. Palag pa, boy. Linis pa. May mga nakikita pa ako, ha. Ano, sino yun? O, tara, compress tayo. Tutulak tayo bilog, ha. 3, tara, bilog. Yung Liel, sa bilog 1. Up. Yung Liel, boy. Putak, Maku. sayang. Okay, bilog. Pasok, medyo mga naman tayo, boy. Okay, pasok mid pa. O, pitig MH, Gar. Ready. Yung Phoenix nga, lalabas to. Tara, galaw na tayo pakaliwa. 3, tara, pakaliwa, boy. Dito ulit natin salpukin. Okay, kaliwa pa. Dito nga, pedes nga lang, boy. Pedes. Wag nga, angat nga tayo dan, boy. Kanan, 3, tara, angat. Enang yan. Angat, boy. Dito lang, upper lang. Wala mo namang diliban, ha. Upper lang, Gar. Andiyan na sila sa baba, oh. Wait lang, ha. O, tara, pitigan nyo ang MH, boy. Ready. Pupustatin nyo na. 3, 2, 1. Baba, boy. Baba. Tulak, ready. Kalat kay 1. Up. Tulak nyo, Gar. Tulak nyo, boy. Ge, tulak. Palagpa, Gar. Palagpa, boy. Ge, linis siya. Ang ina mo, Naka-compress Lil. edges, boy. Makro ko, boy. Hanapin nyo. Phoenix, ha. Ready. 1. Up. Phoenix pa, boy. Ge, tulak nyo. Bago MH nyo, ha. Tulak nyo pa dyan. Ge, palagpa, boy. Palagpa, compress ka, makro ka, boy. MP sa pumasok, B. Baka nandyan ka sa lubong, ma. Compress pa, makro ka rin si patay. Ready, harap mid, ha. Papalagan natin to, harap mid. O, tara, tulak tayo. 3, 2, tara, tulak. Mababuntot niya pag salubungan, eh. Ge, tulak nyo, ready, 1. No. Tulak nyo, boy. Ge, tulak pa. Ge, tulak nyo, boy. Ge, palagpa. Phoenix pa, boy. Atras ka, ice skating, boy. Ready. Atras ako, ha. 3, 2, 1, atras. Skating na, boy. Andito yung mga archer nila, eh. Skating, boy. Skating, Gar. Putang ina mo, hindi mo ako, boy. Skating, boy. Bitaw na dyan, best. Dali. Harap, Phoenix, boy. Tara, push tayo, bilog. Pasok mid na matay. 3, 2, 1. Push. Bilog na. Ready, Phoenix, boy. Yan, 1. Up. Tang ina, nakikipagsuntukan na pala kayo rito. Mga baka ng inang shit kayo. MP, andito sa MP mid, pa. 7. Okay, palag na. 6,
5, 4, MS boy, 3, 2, Lumabas. ready, 1. Pasok mid lane mga namatay boy, naglabasan na sila. Okay, kampres lang, bilog boy. Putang ina, sabing skating sila, suntukan na oh, putang ina nyo. Okay, kampres lang gar. Wait lang, papaw pala MH ba? Hindi sabay-sabay MH eh, Paul Donald. Wait lang gar ah. Teka, ang init. Tara, pitik tayo MH guys. Ready? Ha? Saan yan? Tara, kaliwa, 3 to, tara, kaliwa, boy. Gaya, labugin nyo to, boy. Lalaban to, ready na naman. Up! Putang ina mo, ako pa yung namatay. Gaya, tulak niyo pa. Hanggang pedis lang, boy, ha? Hanggang pedis lang, boy. Harap na likod, gar. Harap likod. Ready, tulak, 1. Up! Tulak niyo, boy. Gaya, palag si boy. Gaya, palagpagar. Ang haba ng buntot nila, bes, oh. Gaya, palagpapabuntot niya pag tumutulak, bobo yung mga yan, eh. Gaya, palag niyo pa. Gaya, linis pa. Pasok medyo mga namatay, boy. Pasok medyo mga namatay, gar. Cancel yan, boy. Okay, pasok mid. Compress na bilog, gar. Pasok mid yung ano. Mid na, boy. Dali, RT tayo mabilisan. Gagalaw nga tayo. Hindi talaga makapokus pag ito gamit ko. Yung raspberry, Sorry, boy. Sali niya. Asan si Jojo? Sino pa nawala sa party ka? Tara, pitik kay MS Gar. Tara, 3, tara, kaliwa ulit. Kaliwa ulit, boy. Gagalaw. Ito. Tang ina mo. Patay ka na, boy. Okay, tulak. Papal mo na. Payong na pula lang. Makro ka, boy. Takin na tayo naman mababuntot niyan. Tinan mo yung likod, oh. Ready, harap. Ayaw na, 1. Up, tulak nyo rin. Okay, palag dyan, gar. Nice one. Ganda ng Okay, swing natin dun. palag pa, boy. Wasak yung Okay, harap, bes. tulak. Gasolinahan, boy. Papal, gasolinahan. Dali, makro ka na. Dali, magagalang likod natin, Phoenix, boy. Makro ka, boy. Bitaw dyan. Dito kayo may pagbakbakan. May kalaban din dito. Ayun ang Phoenix, boy. Pisundutan nyo kay MH, boy. Ready. 3, 2, 1. Tulak, 1. Up, tulak nyo, Phoenix, boy. Tulak. Bes, tulak. Okay, palag dyan. Akin yan, AR. Kala mo, ah. Tulak, boy. Tulak. Tapak, medyo mga namatay, boy. Tulak, ang gamit na to, boy. Nasundutan ba kayo na MH? Okay, tulak. Tapak mid lang. Skating nga lang yung mga boy. Pasok nga kayo mid, boy. Pasok mid. 8, 7, 6. Tutulak tayo bilog, ha. Pitikan nyo yung hindi pumitik, boy. 3, 2, tara, bilog, boy. Tulak. Ready na, 1. Up, tulak nyo, gar. Tulak nyo, boy. Putang ina, patay ako. Tulak nyo, boy. Inang yan. Tulak nyo, boy. Tulak pa. Ang daming gumagapang, boy. Kaya palag dyan. Pasok lang medyo mga mamamatay, boy. Anlihan natin yung mga yan. Gaya lamang tayo dyan, boy. Malayo yung Phoenix, boy. Malaya. Palagar, pasok nyo na bilog, boy. Dito nyo palagan, oh. Alam, mabubuhay ako. Pasok mid. Yeah. Pasok mid, boy. Ulog. Pasok mid, Banjo. Sino ba nawala na isang party ko? Nadisi ako. Kaya mo na. Pasok pa, boy. Kasi, Otits. Nagbag. Pasok. Compress pa, makro, oh. Boy, nasa pedis na kayo. Magdadrop ng SSI, ah. Gaya, compress pa, boy. Oh, Tara, pitik yan, MH, ga ready. Tara, 3, 2, 1. Palagan nyo, boy. Gaya, tulak nyo. Putang ina mo, latag na naman yung mga inamong kan. Wala akong nakuha dun. Putang ina mo, mali pa ako nung naklik. Yung Tybert pa. Kaya ano na kayo? Andiyan na kayo? Kaya dyan na kayo, boy. Putang ina nyo. Pwede Pwede siya, kami. gan. Ang inang yan. Pwede siya, boy. Ayun, nagkikwento ka pa kasi. Putang ina, kasi nagreso ako. Yung Len nire-reso ko. Yung Tybert na right click ang puta. Bobo. Putang ina. Muntik na ako lumagpas eh. O, tangin yun eh. Ayun, Gano'n dalawa si ng MP. Palo ang puta. Tangina na ito, mga to. Tapak kami, boy. Tapak. Tara, Pangat pasok yan. na, boy. Pasok na. Pangatin yan. Pukin na nga yung mga tango. Palo ang puta. Tansya, putang ina. Tansyahin ko yung mga mukha nyo, mga yan. Tara, pitik kay MH Gar. Pitik, boy. Tara, baba. 3, 2, tara, baba, boy. Guys, salubungan to, ha. Guys, salubungan, boy. Ewan ko lang, baka tumakbo to. Nakita tayo, eh. Okay, baba. Hindi ko alam to. Saan pumasok, Phoenix? Kaliwa, boy. Kaliwa, Phoenix yung sinalpok ang puta. Tangina nyo, mga bading. Boy. Okay, wala nang pakapal to, boy. Tangina, clashing naman yan, eh. Kaya na ng harap to. Ready, 1. Up. Linis pa. Tatakbo na ng bilog yan, boy. Okay, palag pa, boy. Okay, palag. Perimeter kaya. Hahabol yung second wave. Palag pa, gar. Okay, palag pa, boy. Palag pa. Tulak nyo, boy. Bakon dyan, crispy, boy. Okay, tulak pa, gar.
Tulak pagar po, tangin na, ay tulong, help, tulak bilag, pasok kayo yung mga namatay, bay. Get, tulak Tangina mo. pagar. Putang ina, sa bilog Nurse ako na, dyan, bilog Jo. na nga, bay. Madami pa sa likod nyo, ate, paling nyo, ikot nyo, camera nyo, gar, sila Prisio, putang ina nyo. Boss. Bilag, bay, bilag, wala na kayo, MH, ha. Bilag, bay, bilag. Asa L ako ba log? sa L? L? Oo. Pasok, Sa pasok, yung poste, mga namatay, bay, kaliwa. pasok. Sige, ako napunta dyan. Ano na? Pitik MH, guys, tara, bay. Didisi Ready, ako. tara, 3, 2, 1, tara, kanan. Gago magsabi kayo pagpa-drop. Kanan, bay, kanan. Get, Pagyaring diretso, nga, gar. Get, diretso, bay. Gago yung patrol na takbo. Naliligaw ng landas. Get, bay, skating, bay, skating. Skating, boy, skating ito, ready, one. Up, tulak nyo, boy, tulak. Get, palag pa, boy, ready. Isa pa, one. Up, Phoenix pa, skating, Sai. skating, Phoenix pa, boy, Phoenix pa, skating pa, boy. Get, palag pa, skating, Phoenix, ha. Get, palag pa, boy, classic nyo lang. Palag lang, boy. Tanga na, boy, pa kayo. Papal nga, patulak ka pa, bilog na, ha. Patulak ka pa, bilog. Get, tulak. Tang, pilin, sayang. Get, tulak pa, bilog. Pasok, medyo mga namatay. Ito, 8, 7, 6, bilog boy, 5, 4, sunod damage, 3, 2, ready, 1, up, gaya palagan nyo, poking inang niya mga, aray ko, putang ina mo, palag, babay, bahan ka dyan, Tito KP, gaya Tangina mo. palag, ay, na-cancel yung reso ko, putang ina, tulak boy, palagan nyo, gar, bilog kayo mag-clash boy, habol patay, Phoenix, gaya, bilog kayo mag-clash boy, bilog, bilog pa, gar, sa bilog pa, linis lang, pasok pa, mid mga namatay, boy. Wala, di pa na nakapasok Phoenix best. Nasa L na atapak. Pasok lang, mid. Sige. Gagod. Tangina, naklik ko na naman. Left Phoenix, right Ang MP. bobo talaga ng mouse na to. Wait lang, papaw pala. May... Tara, piting nga tayo, boy. Ready? Yung Tara, kanan tayo, Trito. Tara, kanan lang atagdan, boy. Kartagin na natin to Phoenix, boy. Ang puta. Okay, angat, tagdan, boy. Angat. Right ba, oh. Sige, upper lang muna, boy. Wait lang, upper lang muna, ha. Upper lang, siksig kayo rito. Boy. Wait lang. Baka bumaba na naman yung mga Likod, Sai, ha. buwangan. Likod. BA, Ay, guys. Lara, para naman. Apoy, uy, taas yun. Palag pa, boy. Gaya, palag. Tulak nyo ka. Ina, napipensa ko yung mouse ko, gar. Gaya, palag pa dyan, gar. Palag pa, boy. Gaya, palag pa. Tulak nyo ka, boy. Ito, paling likod, ha. 3, 2, tara, paling likod. Phoenix. Ready, 1. Phoenix, gar. Phoenix. Palag pa, boy. Palag pa, Phoenix, boy. Upper lang, ha. Wala bababa. Upper lang, wala kayong MH, boy. Ready, tapak yung mga namatay, boy. Compress kayo, mga boy. Compress, boy. Ready, pitik nga MH yung mga boy. Par tayo, ha. Bangon na kayo. 3, 2, 1, tara, par. Pasok ka rin mga namatay, boy. Nandiyan lang sa medyo Aussie, boy. Naka-RJ na. Dito yung mga par. Tangina, ito na naman ako sa Blink Gods ang puta. Bilog. Ikaw Blink binawala, rage Tit. ba? Blink rage. Pa-open pa lang ako. Tanginang yan. Bilog, Blink boy. Gods. Pasok ka rin mga mouse namatay. Dali. Inang likod ni Brian. Nagbabaan yung iba, boy. Uy, ang dami pa nakat. Nakat kayo. Harap nga, boy. Harap. Pitik MH, gar. Tara, buweltahan natin. 3, 2, 1. Tulak nyo, boy. Ready, 1. Tulak nyo, gar. Nagtakbuhan, oh. Yung tendo, oh. Putang ina mo. Nice tornado. Patay. Sino ka man. Get, tulak nyo, boy. Tulak nyo pa, gar. Tulak pa, boy. Get, palag. Crossing, boy. Crossing lang, ha. Ayan na, Phoenix, boy. Ready. Kaliwa. 1. Phoenix. Harapan nyo, Phoenix pa, gar. Phoenix pa, boy. Phoenix pa. Patay ako, Get, gar. Phoenix pa. Si Pacmit na sa gitna. Gitna nga, crossing, boy. Gitna, crossing, gar. Dali. Palag pa, boy. Nakatapa ka rin yung Osyo. Dali. Upper ragdan tayo. Angat, ha. 3, 2, 1. Upper, boy. Upper ragdan, boy. Upper ragdan. Compress, upper ragdan. Angat lang. Bitaw na dyan. Boy, yung mga namatay, tumapa kayo lang, ha. Ipitin natin yung Ossie. Dali. Tapakar, boy. Yung mga namatay, tapakar. Ready. Papapasukin ko kayo, ha. Sabay-sabay, ha. Mag-buffs na kayo dyan, ha. 3, 2, 1. Pasok kayo, boy. MH, boy. Tara, baba. 3, 2, 1. Baba. MH din kayo, boy, ha. Ready, 1. Up. Get, tulak nyo pa. Yun lang. Get, tulak nyo. Habol kayo. Mga nasa likod, boy. Image lang. Mag-MH kayo. Habol kayo doon. Nasa bilog, boy. Phoenix pa. May Phoenix pa. Tangina mo, napansin ako. Okay, palag na lang. Wala nang papasok, boy. Naka-RG na agad pala yung Patay. Okay, palag na Nag-miss. lang. Baka naman. Tapakar lang, boy. Labas na yung makakalabas, boy. Tapakar. Tapakar nga. Wait lang, ah. Meta, ayaw bumukas. 3, 2, tara, pasok nga, boy. Tangina, inaantay ko yung isa. 8,
7. MH nga meron 6, 5, 4, 3. Tulak tayo 3. Ito tara push boy. Push 1. Lang Sige, Up. sige. Tututin nyo muna to. Pakabal tayo LPG nguso. Ready harap 1. Up. Ge. Palagan nyo gar. Palagan nyo gar. Palag. Pa. Tulak nyo ka. Tulak nyo kami. Phoenix sa likod. Tulak pa. Tulak pa boy. Tulak pa. Huwag kayo magpa-push boy. Crossing nga boy. Crossing harap likod. Ready harap Phoenix boy. Ready 1. Up. Ito nakalubog na yung Queen oh. Gipa dito. Crossing lang boy. Tapa ka rin mga namatay boy. Crossing boy. Ready. Pupush tayo 3. Ito tara push. Pasok ka rin yung mga namatay boy. Get tulak bilog. Ready, yan na, 1. Up, kaya hindi tumutulak yung Phoenix. Pukin na nandito na kayo eh. Okay, pasok lang, 7, 6, pasok ka boy, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Lumabas, putang ina. Wala Lumabas. napatay doon ng puta. Compress, boy. Lala. Compress pa. Compress pa, boy. Tara, pitik MH, boy. Pitik nga. Tara, baba tayo 3 to, tara, baba. Baba tayo, gara. Nag-mid yung OCL yung Phoenix. Sige, baba. Baba, boy. Papal tayo baba ng mid, ah. Baba mid lang, boy. Papal dito, baba mid. Tara nga tayo, skating muna. 3 to, try skating lang. Skating. Papal tayo, skating, boy. Pag nandyan, tulak, ah. Kaya nga, skating lang, papal, boy. Skating lang. Sa kaya gumalaw to. Skating lang, boy. Tara, papayamit siya rito. Ba't sinisilip niyo yung Kabila pukin ng tayo. inang bilog? Ano nag-slide? Oy, dali. Skating lang, gar. Pitik nga MH, Kaliwa boy. Phoenix na ya. Pile. Wait lang. Hanapin ko lang, gar. Tara, pile nga tayo. 3 to, tara, pile, boy. MP Kalsada lang. galing L. Pile, skating lang, boy. Kalsada lang pala, ready 1. Up, tulak nyo, Phoenix, gar. Tulak nyo, Phoenix, boy. Tulak pa, kalsada lang, boy. Huwag na kayo dyan, balik na. Kalsada, boy, kalsada. Wala akong vision na MP, boy. Baka maliguran kayo. Kalsada MP pa, boy. nasa Makro baba. ko, kantuan. Kantuan, boy. Kanto. Aso, MP na sa baba. Bakit na mid? Tara, pitik MH, boy. Harap, skating, ready, 3, 2, 1, skating, gar. Ready, tulak, ready. Cut nyo, damo. Damo 1. Up, damo, boy. Damo. Cut nyo, damo pa. Putang ina Get mo. tulak, pa skating. Tulak pa, gar. Tulak, pa skating. Get tulak pa, Nagebo boy. ako. Tulak pa. Skating pa kapal na, boy. Mahaba MH nyo. Dali, Timing. skating na, boy. Harap Phoenix tayo. Boy, macro ka na. Skating na, dali. Harap Phoenix mid, ha. Pasok nga mid yung mga namatay. Dali. Ang Tara, ina naman. tutulak tayo, boy. Lakas Ready, ng 3, Putang 2, 1, ina tulak nyo, muna naman. Patay na tulak nyo, naman boy. ako. Natuso ko yan, okay? Tulak nyo, boy. Tulak pa. Gabigid. Phoenix pa, boy. Pasok mid lang mga namatay, ha. Okay, pasok pa mid, boy. Pasok pa mid. Darte Ano na ba tayo, kasi siya, bilog na tayo. Bilog na tayo. Si Otit sa puno. Kanan. Ay, yun. Pasok mid, Johnny. Yun ang sinusundot kayo, gago, namatay si Bomboy. Pareso nga ako ng amaw, bes. Pareso nga ng amaw, boy. Compress niya, pitik na MH, boy. Ready, tara, kaliwa. 3, 2, kaliwa, boy. Kaliwa left. Sino nagda-drop yung speed up? Balik ko na lang mamaya, bray. Okay, kaliwa, boy. Kaliwa, Hindi naman mid. ako Ayan, oh. Kalsada. Ay, damo. Taas, Sorry, nasa putang taas. ina. Ay, Okay, sa taas. damo lang. Okay, likod push na. pa, lower agdan, boy. Lower agdan. Dito tayo, pakapal, harap likod. Nasa likod ah. Phoenix muna, boy. Phoenix. Ready, harap, ha. Bilog. Ready, 3, 2, tulak na, bilog. Tulak nyo, bilog, boy. Bilog. Tulak nyo, bilog. Ready, 1. Tulak nyo, lubog kayo. Maliligur kayo na Osi, ha. Tulak nyo, maliligur kayo na Osi, boy. Tulak, harap likod, boy. Game, harap likod lang. Macro ka, papa-image siya. Okay, boy. Papa-image siya, boy. Compress. Pitik image, boy. Habol yung Osi, eh. Compress pa. Tara, pitik image, ga. Ready. Tara, 3, 2, tara, push, boy. Push. Get, tulak nyo. Ayun na, padama. Ready, 1. Pumispread sila. Meron sa kanan, ha. Get, tulak nyo, gar. Get, palag pa dyan, boy. Get, palag pa, gar. Palag nyo. Damo, makapala. Get, palag pa, bes. Palag pa, boy. Palagan nyo, gar. Get, palag pa. Ito si Tendo. Pukin na mo, pangit. Patay, potang na, patay. Babalik tayo, pabilog yan, ha. Pasok kayo yung mga namatay. Ready. 3, ambulansya lang, boy. Ambulansya, harang Phoenix, boy. Tara, 3, 2, 1, tulak, 1. Tulak nyo na. Potang na akin yan. Tulak nyo, boy. Tulak nyo pa, gar. Get, tulak pa. Pasok kayo yung mga namatay. Pasok L, boy. Pasok L. Linis po, meron po sa likod nyo. Pasok L. Macro ko na, dito na LPG nga, boy. Ang kalat, oh. Tara, image tayo, guys. Ready. Tara, 3, 2, tara, agdan nga kanan.
Angat tayo boy. Liban na tayo pamid ah. Ito, ay, tulak nyo man. Huwag kayo matahap boy, tulak nyo. Kaya tulak nyo, may martyr sa likod nyo ha. Tulak nyo muna. Tulak pa. Ubus kaya. Nagkagulatan. Best game pala. Ay, putang ina mo. Tulak pa boy, tulak pa boy, palaga, aperagdan boy, aperagdan ng pael, bababa tayo ha. Ready boy, aperagdan muna pa kapal boy, harapan natin Phoenix boy. Palagan nyo pa to, Meron pa sa pukin taas, na, boy. ready Phoenix, yan na, ready. Game, position nyo sila, harapan nyo lang, huwag kayo tumulak boy. Game, patulakan nyo sila boy, tiraback nyo lang, ready one. Up, manipis na tayo, palag na lang boy, game, palag pa boy, pasok L na. Takbo na L yung makakatakbo boy. Putang ina mo, nakatakbo pa ako dun. Pagod din na kaya, joke lang nasa sana yun eh. Tinitira ba ko lang, wala mapatay bes eh. Wala pala ang BA. Okay, compress lang boy, pasok pa L, wait lang natin iba. Pabel nga bes. Pitik tayo Mage Gar. Galing mid MP ka ra. Es yung Adol. Tara, 3 to, tara push pa mid to boy. Habol ta. SQ boy. SQ. Ay, sorry, putang. Ina naman kasi na. Yan na. Yan na. Galing baba. Paling boy, di ba? Wala mo na angat ha. Lawar lang, wala mo na angat boy. Tara, in 3, 2, 1, angat 1. Pangatin niyo boy, putang. Ina, nag-teleport ako. Ginagaya ko ni Andre. Tulak niyo boy. Tulak pa. Sayang, di na bitaw One daw, makasagad. 1. Tulak boy, tulak. Upper. Linis. Galit na kayo Linis kasi Gar, na yung TV niya. Linis boy, upper. Wala ba boy, may Phoenix boy ah. Ready, harap ng elbow. Tara, pitik image boy, harap lang ah. 3, 2, 1, tulak 1. Up, tulak nyo. Putang ina, tulak nyo yan boy. So, yun, nagbis Tulak yung mo, boy. mga Tulak ay, nyo tornado. pa Gar. Tulak nyo pa boy. Linis, pasok yung mga namatay. Pasok L. Boy pa rin. Pasok L boy. Wala pa tayo image, nagpa-image ako sa upper. Okay? Kaya, Hirap, putang ina talaga. mabibigyan. Bakit kasi baha kila Cardo boy? Maiwagan sa namin. Wait lang, paupalan tayo image guys ha. Baka walang image yung iba. Wait lang boy. Tara, pitik tayo image ka ready. Tara, 3, ito, tara kanan boy. Kanan. Mamaya kupalin na natin sa ba. Ge, kanan, scouted tayo. Ge, dama boy. Dama, paapal tayo, pedis ka ra. Sorry boy, hindi ako nakapag-drop speed up. Palitan ko na lang mamaya. Pedis boy, dat pala kayo nag-dropper. Puking Kasi ina. tumakbo na FS eh, no? Gago, hindi ako namatay eh. Kapapalang boy, papalang nandiyan sa upper. Wala. Tara, pitik image boy. Pitik, gago ba't pupush kayo boy? Ready, 3, 2, tara pa skating boy. Pukin ang ina, wala kayo image, bala kayo dyan. Tara, dito lang, skating lang ah. Bababa Dito mo tayo boy, agad mid ah, in pupak 3, 2, 1, sa- baba. Dito, sa likod. Sa likod, kaya baba muna, baba. Op. Putang ina, pangit. Ang inis mo. Pangit dito, putang ina. Magandang buhay. Tara, kakalat. Umikot na yung Phoenix boy. Wait lang. Kanan muna tayo saglit boy. 3 to tara. Gago. Ha? Compress Phoenix. muna. Wait lang. Isa pang Okay. MH boy. Tutulakin natin yan. May ipit kasi tayo boy eh. Wait lang gar ha. Bibigyan tayo ng space ng Phoenix ah. Tutulak natin tayo MP boy ha. Ready? Ready? 3, 2, 1. Tara, tulak boy. Ready 1. Up, get. Tulak nyo muna. Ang bahala sa likod boy. Sasabihin kayo likod. Get, tulak pa si boy. Pasok kayo. Para di kayo maliguran. Pasok boy. Pasok kayo na likod nyo boy. Ready? Abangan na. Alanganin nyo boy. Wala, finish ko lang. Pangit eh. Ayoko umikot. Tagal. Baka na boy. Takbo na yung mga takbo. Tapak mid lahat. Tara, pasok na mid boy. Unahan na natin yung puki ng ina mga. Pasok mid gar. I-speed up nga muna ako. Paalala nyo si boy. Ayun na. Speed up na ako bes ha. Okay, best. Sige, pasok mid yaw. Pasok mid pa boy. Tara, pitik image ga ready. Tara, 3, 2, tara, baba. Na tayo, Mitch, best. Kaya baba boy. Wala ba? Ay, Kaya naka. baba. Baba boy, isa niyan. Kanan boy. Kanan nga. Gitna lang boy. Kanan. Cut nyo na yun oh. Dito lang macro ko boy. Perimeter lang. Bababahin dyan eh. Angatin natin yan pag nagkumpulan yan doon sa gitna ha. Wait lang boy. Kumpulan na sila dun, Ready second image boy ah. Ready boy, ready. Patik yung anik. Tara, pitik nga image boy. Pitik muna. Tara.
3, 2, 1, tulak nyo boy, tulak, ready 1. Up, kaliwat kanan gar, natusok ko yung kaliwa, tulak boy. Tulak gar, tulak nyo gar, tulak nyo boy. Ge, tulak pa, sa gitna mo kumlas boy. Ready, tulak pa, gitna boy, Phoenix na likod. Pukin ang ina mo, nalikuran na naman tayo, bes. Ge, palag na Gago. lang. Lumubog si Palag na lang, Kendo, boy. boy. Ge, palag pa dyan, boy. Takbo na medyo makakatakbo, boy. Tapak medyo mga namatay, boy. Tapak mid. Atra, pasok mid, boy. Pasok mid. Scouted kasi tayo sa loob, eh. Pasok mid nga, boy. SU best. Pasok mid nga, boy. Pasok mid pa. Ito na lahat. Tara, pitik nga tayo, Miss Gar. Ready, baba tayo, 3, 2, 1, tara kanan. Huwag tayo baba, kanan tayo. Kanan tayo, Gar. Kanan. Okay, dama, boy. Papal nga lang sa bus, boy. Bus side lang. Papal lang bus side, boy. Dito lang bus side. Bus side lang, boy. Huwag niyo muna Saan ba tayo? silipin. Tara, 3, 2, 1, tulak, crossing, boy. Crossing. Ito, crossing, babayin niyo, boy. Okay, baba, tusukin niyo yung mga walang MS, Gar. Tusukin niyo, boy. Okay, baba pa. Gitna, papal, gitna, boy. Harap lang dyan, Harapan niyo, Gar. Ready, harap lang, boy. Pitik nga tayo, MS, Gar. Pitik, ready. Tara, 3, 2, 1, tulak, 1. Up, tulakan nyo, boy. Ge, tulak pa, Gar. Tulak, boy, busayin nyo yan. Ge, tulak pa, busayin nyo yan, boy. Ge, palag pa, reso patay tayo. Palag pa, Gar. Nagawa yung Palag pa, Kendo, boy. boy. Palag pa, gitna. Harap likod. Phoenix, ready. 1. Up, palag, Phoenix, Gar. Phoenix, boy. Ge, palagan nyo, Phoenix, Gar. Palag pa, boy. Palag pa. Wala, hindi tayo makasage, boy. Compress nga, gitna. Nasa labas yung ibang mga boy, eh. Dito lang tayo sa loob, oh. Sa loob lang kayo, ina mo, Liel. Inubos Lapin namin ni nyo. Liel dito, boy. Ba't kasi nandiyan kayo sa labas, boy? Sasakupin lang natin tong gitna, tas dito tayo ready sa Phoenix. Ganun naman lagi natin ginagawa, eh. So, pumasok MP, boy. Tara. Compress nga. Bangon na kayo, boy. Bangon na. Tapak medyo mga naman tayo, boy. Ready. Lipat tayo kaliwa. Pasok mid na kayo, 3, tara, lipat kaliwa, boy. Angat na mid. Kita tayo skating, boy, ah. Boy, wag na kayo sa labas, may pag-clash, boy. Sakupin nyo yung gitna. Tapos ready agad sa Phoenix, boy. Machochoke natin Tara. Phoenix. Gilang, angat lang, skating lang, boy. Skating lang. Wala tayong magagawa dyan pag may nakat, boy. Skating lang. Papal muna, pasok na lang yung mga nakat, boy. Clash muna tayo, mahaba pa naman yung oras. Compress lang, boy. Pasok pa yung mga nakat kanina, boy. Pasok pa. Dali, light speed lang, boy. Tapos lakad na kayo rito. Hello? Lakad na kayo rito, nasa skating kami, oh. Gago, pumitik. O, tara, pitik na, MS Gar. Pitik na, boy. Ready. Tara, 3, 2, 1, baba. Baba, Gar, baba. Baba, Gar. Kanan nga muna, boy. Kanan nga. Ito, Phoenix, boy. Tulak nyo kala, ready, 1. Pabulin nyo, boy. Angat muna. Angatin nyo, boy. Angatin nyo, Gar. Putang ina, natuso. Angat, boy. Angat Gago, pa, boy. kasi. Ready. Baba, boy. 3, 2, 1, baba. Kaliwa. Kaliwa, boy. Tulak nyo, MP. Tulak, MP, boy. Tulak, MP, kaliwa. Putang ina, nag-aalangan sila, boy. Tangina ng ginagawa. Pumipesto pa lang mapapabuntot nun, bes. Bawa na kayo. Inang yan. Ba't tumihinto kayo, boy? Bawa na, boy. Wala, maubos tayo ng maubos yung ganyang ginagawa nyo, boy. Potang ina, binibasican lang natin kanina, eh. Tapakar, boy. SP na yung mga nandyan, boy. Tapakar. Naggalangan pa pumus yung iba ang pota. Pasok, boy. Yan ang sinasabi ko sa inyo, boy. Binibasican lang na natin kanina, nag-aalangan kayo. Maba pa buntot nun, eh. Ayaw yung pumus. Tumakbo pa yung Neshi Dogs. Gar, putang ina, may MMR ka ba, bis? Sabi ko mag-SP na kayo, pitik nga MH, boy. Tara, 3, 2, 1, tara, tulak. Bahala kayo may iwan dyan, boy. Kaya tulak nyo, baba. Patayin nyo, no? Patayin nyo. Wag na, baba na, boy. Okay, baba. Kaliwa, boy. Okay, kaliwa. Pwesto lang gitna, boy, ah. Phoenix, nandyan, oh. Gilang. Pwesto muna, boy. Pwesto lang. Aso ba yun? Pwesto lang muna dyan, ah. Wala mo na pipitik na image, boy. Pakapasok lang. Ang ina mo, Jo. Ayun, Phoenix. Sabi ko na nga, be. Wait lang. Tara, kanan nga, boy. 3, tara, kanan. Kanan, boy, kanan. Kanan, boy. Residential side, boy. Residential pa. Gitna lang, boy. Ngayon, tutulak kayo. Tirahin nyo, no?
Gitna lang, macro ko lang. Baka nasa likod natin, Phoenix. Wait lang, boy. Naku, siguro. Bahay ko na to Ready, si boy. Tenro, Kaliwa boy. nga tayo, boy. 3 to tra. Kaliwa, gar. Kaliwa, boy. Ito, Phoenix 1. Palagan nyo, gar. Gay, palag. Ready, likod, Ready, likod, boy. Ready, gitna, boy. Lumalabas kasi kayo. Diyan, harap, ready, 1. Pag na lumabas, boy. Harapan nyo pa, oh. Harap pa, reso agad patay, boy. Reso agad. Sa mid pa, boy. Huwag na kasi kayo lumabas. O, reso patay. Compress gitna, reso patay, boy. Compress gitna. Compress na, boy. Lumalabas naman kasi kayo. Pitik MS, ga, ready. Linis pa, tara, siege. Siege na, boy. Siege na. Di ba pag nasa gitna tayo, ang dali nila ubusin, boy? Siege na, boy. Okay, siege na. Siege lang, tayo na magde-depress. Yun pa yung mga namatay dog na magsibakan, bes, Balik, boy. Balik residential side, Pes yung asay. Okay. Ready, compress pa nga, boy. Ang dami mo lang image, Gitna lang, wag na may pag-clash sa labas. Bes, yan yung mga archer doon. Poke ng ina, nakikita ko yung mga swordie tsaka brawler doon. Pitik image, boy. Kakaliwa tayo, 3. Ito ang kaliwasan yung Phoenix, boy. Kaliwa. Gitna lang, boy. Gitna, macro, boy. Pesto lang, Pesto, pesto lang, boy. Pesto lang. Tingin sa likod, baka malikuran tayo yung Phoenix, Meron na? Kailangan, compress lang dito, gar. Yan nyo naman sila tumulak, boy. Nasa atin yung siege, Best, pes yung best. Okay, wait lang. Pes yung best. Patay si Tito Mick. Boy ako, boy. Pesto lang, boy. Pesto lang. Puta, ano, bro, wama. Naka-free ba to? Leader, puno ka, bray? Hindi. Na-issuean ka na? Yan. Okay, pes, pitik nga, MS, boy. Pitik nga. Papalo ata siege to. Harap kanan, boy, Likod natin, Phoenix kaliwa. Harap Likod kanan, sa'yo. harap lang, boy. Papusin nyo, man. Tulog, tira back lang, boy. Meron sa gitna, Depensa lang, boy. Reso lang tayo Likod pa patay. Phoenix. Ready, likod Likod pa pa Phoenix, Phoenix. boy. Nasa mid po. Tanga na, iniipit tayo, gar. Okay, boy. Palag pa Phoenix, boy. Wag nyo na masyado po sinipit tayo, boy, Ready, bangon agad, mga naman tayo, boy. Bangon agad. Palag pa, boy. Boy, gitna. Papasukin nyo, boy. Ready. Tapak mid yung mga naman tayo, boy. Tapak mid, boy. Tapak mid, gar. Tapak mid. Okay, tapak mid pa, boy. Okay, pasok nga kayo mid, boy. Mag-MH kayo dyan. Baba na kayo. Dito na magkumpleto ng buff sa baba. Okay, boy. Compress nga, boy. Mga boy. Dito na. Iniipit tayo, gar, Pa-scout, pasundan na nga lang ako, Phoenix, B. Okay, dito lang, boy. Pareso na itong QB, MH na kayo dyan, Baba na kayo, boy. Baba na kayo. Ready, harap lang, boy. Ready, 1. Up. Harapan nyo, guys. Harap lang, boy. Kaya na dyan, backup natin. Kaya harap pa. Harap pa, boy. Harap pa. Okay, bukasan nyo lang to. Hindi makasage to. Okay, palag pa, boy. Palag pa, gar. Palagan nyo pa, boy. Nasa likod mo yung Phoenix, boy. Areso nga, patay. Boy, macro ko. Boy, gitna lahat, boy. Ba't tumatras kayo? Boy, buo tayo. Huwag kayo matras. Mga, patay pa kayo kayo. Atras kayo ng atras dyan. Dito, reso patay po. Mga reso pa, Phoenix ba? bes. Baan pa ba? Dito na, dito. Uy, Oh, boy. wait. Harap, Phoenix, boy. Harap. Putang ina, saan ba kayo nagpupunta? Gitna lang, guys. Uy, gumitna lang kayo. Pukin lang inang lilikot nyo. Putang inang yan. Yung mga namatay, bangon na nga, boy. May kasamang epes, boy. Geba, nasan pumasok, MP? Pasok kayo, R-boy. Pipilitin lang tayo basagin yan, boy. Cobras ka, pitik na MH, boy. Ready. Harap kaliwawan. Parap, boy. Yung tendo nakalusot na naman, Cancel dito, boy. Cancel yan. Harap lang. Ready, harap pa. Gitna lang, Walang pupush, boy. Dali, nasa likod na natin, Phoenix. Walang pupush, boy. Walang pupush. Ready. Likod na. Palagpabus natin yan, babala yung mga namatay, boy, Babala kayo, discard kayo. Pwede kayo pumasok na mid, boy, mga namatay. Ready, boy, macro. Gitna na, bes. Bes, wala na mag-aabol dyan. Dep tayo. Gabi. 9 minutes na. Gilangayin nyo na lumalapit na yung mga, pagkain, boy. Kakain na lang, Kakain na Gabi, lang kayo. gabi dyan. Mag-abol pa kayo. Wag na kayo mag-abol, boy. Tanginang yan. Retesio. Phoenix, ano to? Pa-BA Kar-kar yun, daw. pa-BA. Compress ka, piting nga MH, boy, ready. Lipat na kaliwa, 3. Ito ang kaliwa, boy. Yung mga namatay, boy, sa L nga kayo pumasok. Lipat, dito lang, macro ko. L, tas Macro, baba kayo, gitna guys. lang, boy. Cut na, ready, 1. Cut na. Up. Okay, wag nyo labasin, boy. Gago, may splash kami dyan, Gitna lang, boy. Papasukin nyo. Ayan yung mga archer dyan, boy. Dito lang, gitna lang, boy. Gitna lang. Papasukin nyo, boy. Boss, Tito Mig, wag ka na sumipa dyan. Dito lang tayo. Sininggan ko lang yung Starfall.
Yun, puki na yan. Pesto May boy. stage na yan. Ah? Stage. O ready kayo, nyo. Kulitin nyo ha boy. Wag, Hindi wag, Kalaban. siya. wag, wag. Balik, balik, Kinat balik, ng balik, balik. Kinat na ng Gago, Phoenix kinat yun ng boy. Phoenix. Baba muna, wait lang ha. Compress ka, pitik MH boy. Wala kami aiming. Tara, kaklas natin to, kakanan tayo 3, 2, 1, tara, kanan, boy. Kanan. Lubos na ng Phoenix boy. Ano Okay, yung kanan FPS pa, natin, boy? Abulin nyo na kayo Phoenix boy. Abulin nyo na ito, nagkiklawan. Bubusin nyo guard, direkta din na ito, ubusin nyo pa. Ubos boy. Ubos muna, ready, harap na siege boy. Linis pa gitna. Tara, siege tayo, 3, 2, 1, tara, siege nga. Siege boy. Siege guard, wag na kayo magreso nung mga, ano. Balik mid, macro, boy. Mid, kaliwa. Dali, mga namatay boy, pumasok ba, ha? Ay, saan? Hindi na tayo nabuo, ah. Boy, macro ko, dikit na rito, huwag kayo dumikit dyan sa archers, boy! Reso nyo lang mga patay dyan, boy. Phoenix. FPS Pitik ka, lang. MH, boy, bilis! Bilis, boy, pitik ka, MH, kakaliwa tayo, 3 to, tara, kaliwa agad. Huwag na kayo magpakat, boy, kaliwa, ala. Huwag kayo magpakat, pababa na yung pidyan, ha, dito lang tayo. Dali, dito lang tayo, boy. Huwag Ayun, na kayo atras. magpakat, boy, kinat na sila, oh. Gagabos yung Phoenix, ha, wag gagabos yung Phoenix, boy. Okay, dito lang, harap lang, boy, may splash kayo dyan, bro, ha. Harapan nyo lang boy, pag pumasok sila tsaka nyo itulak dito kayo sa gitna boy, sisipain kayo dyan eh. Sipain kayo dyan boy. Ayan yung sila tumulak boy, tsaka nyo itulak din. Okay, pitikan nyo MH boy. Pitik. Gilang, magsisige yan, di tayo kaya sa tulakan yan eh. Sisiw, tsaka air, knockout, to. Lang. Nya. Okay, pwesto lang boy, magsisige to, ready ka, kanan tayo boy ha. Ready, 3 to, tara, kanan boy. Opo, balik, wag, may Phoenix boy, wag, may Phoenix. Balik. Balik, Gar, balik. Sige, mo bukasan nila yung siege boy. Ready, papitik nga kayo, MH Gar. Pitik na, kakaliwa tayo, 3, 2, kaliwa. Gitna daan boy, ha, macro. Gitna, macro ko, tagas tayo, residential boy, tagas. Dito, tulak boy, 1. Up, cut nyo boy, cut, palag nyo, tulak nyo pa. Tulak nyo pa boy, gaya dyan, sa gitna magkalas ha. Residential side nga, ayaw lubog nga residential, Lara Phoenix boy, ready. 1. Up, bangon na yung mga namatay boy. Dali, papa-SP ako, iwan nyo na Phoenix yun boy. 3, 2, 1, SP nga, tapak mid boy. Tapak mid boy, dali, tapak mid Gar. Tapak mid boy, yung mga boy dyan na hindi maka-SP. Abakan nyo mid Gago, MP3, ito residential pasok pala to. boy. Pasok boy. Tara, pitikan MH Gar, pitikan nyo boy. Pitikan. Ready, wag na magkumpleto, 3, 2, 1, habol na boy. Cut nyo to, ready 1. Up, cut nyo boy, cut nyo. Okay, cut pa. Baba boy. Okay, baba hanggang Sige. siege cut na ito boy ha. Okay, tulak nyo boy, Ang ina mo, diretso na, namatay pa. siege na. Siege boy, ready, siege pa boy. Cut nyo lang, wag mo na mag-siege, cut lang. Cut lang. Atras tayo, 3 to, tara, atras, kanan. Kanan boy, baba mid Resto kanan nga boy, ako dito, gitna. boy. Baba Ayun, mid ayun, boy, ayun. kanan. Boy, kanan. Dali, baba kayo mga naiwan, ha? Okay. Baba boy, nasa likod nyo kasi ha. Baba kanan boy. Di sila nakapag-siege, puking ina nyo. Okay, compress pa rito, Gar. Asa yung Phoenix, L? Buo ba tayo? Tara, pitik Meron nga tayo, na, Mitch, boy. Wait lang si Otis. Ayun na, siege na. Buong pa sila. Tara, sige. 44. Gilang, boy. 30 Gilang. seconds, Pitik ah. nga, Mitch, Ay, boy. 30 Pitik seconds, nga, boy. 35. Makro ko, boy. Sunod kayo sa akin. 3, 2, 1, kanan, boy. Makro ko, kanan. Cut nyo to. Okay, kanan pa, lubugin nyo to. Gitna lang, ha. Gitna lang, boy. Patutulak yan sila. Tutulak yan. Ready, harap lang, boy. Puta, na sinipan nyo na, boy. Babalik ka na tagay. Okay, basta huwag kayo lumayo, boy. Okay, magabal. Gar. Huwag nyo na i-rest yung kalaban, boy, ha. Boy, dito lang, macro ko. Pasok na rito, Gar. Already, tara, tulak, kanan, boy. Kanan, boy, Gago lang, kanan, may- tulak nyo, boy. Tulak nyo pa, kanan, boy. Kaya kanan pa, nasa kabila, tulak to, ready, anawan. Up, palagbar, ge, bus nyo, ge, tulak pa, reso pa tayo, boy, magsisige ta. Ge, tulak pa, boy, reso pa tayo. Tara, siege tayo, 3, 2, 1, siege na, boy. Yan yung na-capture maglinis dyan. Dinay nga. Ge, dito na kayo mag-MH sa siege, boy. Boy, dito na kayo mag-MH sa siege. Compress siege, Gar. Boy, siege, boy. Compress sa siege pa. Tara, pitik MH, Gar. Pitik MH sa siege, boy.
Ready, residential side nga tayo. 3 to tara residential. Boy, residential side. Wag. Dito tayo sa mga patay, boy. Resto nyo nga to mga to. Resto nyo. Gitna lahat, boy. Gitna lahat. Boy, gitna lahat. Yung mga nag-revive, pilitin Boy, yung harap mga sa pasok, kanan, boy. boy. Harap sa kanan, boy, 3 minutes, boy. 3 minutes. Ganun lang ulit. Flashing na Phoenix. Yan nyo, boy. Dito lang kayo, boy. Gago, kailangan namin kayo. Hindi tayo buo, ha. Recover 3 muna minutes, tayo. Nakakala 3 nyo buo minutes. tayo. Dahil patay dito. Wait lang, boy. Wait lang, Gar, Oy, bumangon. Ay, hindi. Okay, compress pa, boy. 3 Okay, minutes, 3 papatay minutes. dito. Wait lang, pitik nga image, Gar. 3 minutes tayo, boy. Pitik nga image. Yung mga archer natin, perimeter na kayo sa OC kasi magsisiege na lang yung mga yan, eh. Okay, pesto lang yung mga brawler, tusok, tsaka sword. Di kailangan ko kayo sa siege, boy. Okay, dito lang, Gar. Dito lang. Macro ka lang. Asa, Phoenix? Kanan na, MP nag-siege na. Kakaliwa tayo, boy, ha. Tangin na, nabawasan na nila. Sige, atras sa kaliwa nga. 3 to, tara kaliwa. Gitna daan, boy, para residential nga. Okay, para residential side lang, boy. Dito lang tayo, gitna lang na residential, boy. Dito lang, macro. Macro ko lang, boy. Yaman mo paluin nila yung siege, boy. Dito lang tayo. Dito lang, Gar. Dito lang, boy. Compress nga, pitik nga image, Gar. Pitik nga, boy. Sundutin nyo lang, 1 up, tira back nyo lang yan. Ayun, no. Tara, 3, 2, 1, tulak ka tayo doon. Tulak, boy. Tulak. Linis kaya. Ready, linis, boy. 1. Up, linis, Gar. Linis. Pasok lahat sa gitna. Walang mamamatay sa Putang malayo. ina mo. Okay, linis pa. Linis pa, boy. Linis pa. Oh, linis Walang pa. gumalaw, Ang mga daming patay gago. sa gitna. Oh. Deny Sige nga lang, boy. natin, boy. Tara, 3 to. Tara, deny, Gar. Okay, deny nga. Okay, deny. Balik tayo dun sa mga namatay, boy. Reso pa natin yan. Tara, 3 to. Tara, balik na, boy. Balik na, boy. Reso nyo yung mga namatay, ah. Saan pumasok? Di ko alam, wala akong scatter sa labas. Si ba, pitik ko? Tara, pitik kayo, Mag-set boy. nga kayo. Pitik. Ayos yun, Ang Phoenix. Tara, kanan nga tayo. 3 to. Tara, kanan, boy. Kanan. Dito lang, ah. Dito lang, boy. Macro ko. Dikit nga, boy. Macro ko. Dito. Diretso siege to, ready. Cut nyo, boy. 3 to, tara, push 1. Up, tirabak lang to, ha. Tirabak lang yan, boy. Out na, boy. Wag na lumalim. Back. Residential side nga. Ang lalim yan dyan. Dito nga, macro ko, boy. Baka kayo yung Residential side. Sige. Residential side daw, boy. Resto pa Makinig tayo, kayo. boy. Residential Dyan. side, boy. Dito, boy. Macro ko, resto nyo yung mga namatay natin. Gilan, dito lang, boy. 1 minute, boy. Isa pa. Nag-class sila. Gi, kaya na ng mga archers natin yung Gar. Ilan bawas? Mag-directa siege na lang itong mga to, eh. 80%. Ikot tayo, kakanan tayo, 3 to, tara kanan, gitna daan, boy, kaya kanan pa. Kanan pa, Gar, dito lang, boy, macro ko lang, ito ay rito. Macro ko, boy, magre-reset yan. Tinan mga bisa pumasok, sasalubungin na namin yan. Macro ko, gitna ka lahat. Sa mid, alalay, boy, tapal, tara, buka nga tayo, 3 to, tara, lower mid, bukaan nyo, boy. Dito lang daw. Lower mid, boy, low mid, Gar. Boom, uy, tangina nyo. Nasaan na yung iba? Low mid daw, uy. Ayun na, tapal, boy, tapalan ni Gar, pitik image, boy. Gar, likod, boy, gago meron sa likod, ha. Ready, harap nga likod, tulak nyo lang, clash nyo na, boy, wala na magsisiege, kaya clash nyo. Wala na magsisiege, boy, nice game. Nice game. Okay, tulak nyo na, boy. Ay, presya! Okay, linis na, nice game na, boy, meron pa nagsisiege ata, oh. Wala Diba na. ako ng pwesto ko yan? Ilang clash? Ang inang yan. Nice G, boss side. Thank you sa command. Sinama, oh, tits. Nice G, Bunch. bossay. Nice G. Oh, Nice patay G, yung boss. siege, Ay, boy, salamat oh. sa command. Yung mga last hit ng siege, boy, May panot, to. kay Tito Mick. Ang Yung ina mga mo. last hit, panot. Bray, rescue na, Bray. Mamaya na, bes. Wala na, may na dito, eh. Ay. Ay, nice G, sige, thank you. Tangaya. Wala Oy, na, may sino hina na nagda-drop dito. na SC sa party ko, boy? Susoli ko Sige na na, lang. goods na yan, Sai. Gagi. Tangina, pag ito nga gamit kong character, boy, kayo mag-dropper po. Tangina, ang hirap talaga Hindi ka mag-command makadrop. pag Bigay mo nag-command iron. ako, naghanap Bigay ako mo ng iron ire-reso. core. Pang ano rin Putang yan. inang Pang yan. color game din yan. Kailangan. Si Renz pala nagda-drop kanina, bes, eh. Ulul. Thank you sa command. Bossay. Mo, Boss Bunch. Thank you sa command, bossay. Boss Banjo. Oy, Happy putang birthday. ina nyo.